Seçmelerde şarkı söylemek sizi geriyor mu? Çok heyecanlandığınız için nefesinizi kontrol etmekte zorlanıyor musunuz? O nefes bir anda böyle bitiveriyor mu? Sesiniz böyle sürekli titreyerek size ihanet ediyormuş gibi hissettiriyor mu? Şarkı söylemek aslında bir keyif değil de bir işkenceymiş gibi mi olmaya başlıyor? O zaman doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz. Ben Burçak Çöllü. Tiyatro bestecisiyim. Kariyerim boyunca pek çok farklı oyuncu ile çalıştım ve hala da zevkle çalışmaya devam ediyorum. Yaptığımız çalışmalarda oyuncular için müziğin ne kadar zorlu bir alan olabildiğine birinci elden şahit olduğum için şarkı söyleme cesareti adını verdiğim bir atölye başlattım ve bu atölyede oyuncuların müzikle ilişkilerinde rahatlamalarına ve kendi potansiyellerini ortaya çıkarmalarında yardımcı oluyorum. Bu videoda ve bunun devamı olacak olan ikinci videoda bir seçme gününe nasıl hazırlanabileceğimize dair biraz püf noktaları vermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Seçme gününden ya da sınav gününden bir önceki akşam neye dikkat etmemiz gerekiyor? Daha doğrusu esas soru şu: neyden uzak durmamız gerekiyor? Ki bence bunun cevabı son derece açık: alkol ve sigara. Alkol ve sigara ses tellerimizi kurutur, zarar verir. Zaten normalde de uzak durmamızda fayda olan şeyler ses sağlığı açısından. Seçmeden bir önceki gün mümkün mertebe alkol almamaya, yani içki içmemeye ve sigara içmemeye gayret edin. Bir o kadar önemli olan başka bir şey de uyku kalitesi. Uyuduğunuz uykunun süresi ve kalitesi ses sağlığınız üzerinde doğrudan etkili. Uykusuz geçirdiğiniz bir gecenin ertesinde sesinizden çok da sağlıklı ve gür çıkmasını bekleyemezsiniz. Haksızlık olur. Bu yüzden en önemlisi o gece iyi bir uyku alıp ertesi güne dinlenmiş olarak başlamanız olur. Tabii ki ironik bir şekilde böyle heyecanlı günlerin öncesinde uyumak daha da zor bir hal alabiliyor. Düşünceler kafamıza üşüşüyor. Ne olacak, nasıl bitecek, her şey, bunları düşün. Sonu gelmiyor. Benim böyle durumlarda, yani ben de bundan son derece muzdarip olduğum için böyle durumlarda uyguladığım 3 yöntem var. Belki sizin de işinize yarar. Son derece kişisel yöntemler olmakla beraber. Bunlardan birincisi, düşünceleri ertesi güne bırakıyorum. Beynime söz veriyorum. Tamam, bunu düşünmeye devam edeceğiz ama şimdi değil diyorum. Beynim onu düşünmekte bir sakınca olmadığını ama yarın sabah düşünmeye devam etmesi gerektiğini duyduğunda buna çok kolay ikna oluyor. Yani düşünme demekten daha faydalı bir yöntem. Sabah düşünmeye devam ederiz. Şimdi uyuyalım demek açıkçası beni çok kolay ikna ediyor. İkinci bir yöntem bu, bilmiyorum sizin işinize yarar mı? Benim çok işime yarıyor. Kendimi küçük bir çocuk olarak hayal ediyorum. Çünkü küçük bir çocukken hepimiz büyük ihtimalle daha rahat uykuya dalıyorduk. Hayat daha basitti. Şimdi yaşımız ilerledikçe çocukluğa ait bu güzel şeylerin bazılarını kaybetmiş gibiyiz. Ama aslında hiç de kaybetmek zorunda değiliz. Yeter ki bunları doğru tanımlayalım ve hayatımıza geri almayı bilinçli bir şekilde isteyelim. Ben uyku huzurunu diyeyim, hayatıma geri almayı bilinçli bir şekilde seçiyorum. Ve hakikaten o çocuk kafasına girmeye karar verdiğim an bunu yapabiliyorum. Mesela çocukken giydiğim o renkli penye pijamalar üstümdeymiş gibi hayal etmek benim çok işime yarıyor. Sizler oyuncusunuz. Sizler eminim çok daha iyi imajlar kurabilirsiniz. İşinize ne yarayacaksa onu kurun. Sizi sakinleştiren, uyumanızı sağlayan neyse siz onu yapın. Üçüncü bir yöntem, eğer diğer ikisi işinize yaramazsa bu kesinlikle işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. 100'e kadar nefesinizi saymak. Bir nefes alıp veriş, bir sayı gibi düşünün. Eğer düşüncelere kapılıp da saymayı unutursanız, saydığınız yeri kaybederseniz başa dönüp tekrar başlayın birden. Çoğunlukla değil aslında, neredeyse her zaman 100'e varmadan ben uyumuş oluyorum. Yani 100'ü gördüğüm çok nadirdir. Onlar da artık hayatımın nasıl dönemleriydi Allah bilir. Son olarak seçmeden önceki gece dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri de mide asidi meselesi. Eğer mide asidinizi arttıracak şeyler yediyseniz ya da kronik olarak böyle bir sıkıntınız varsa o gece bir asit bloklayıcı alarak yatmanızı, yüksek bir yastık koymanızı tavsiye ederim. Uzun vadede mide asidi doğrudan ses sağlığını etkiler. Reflü dediğimiz şey doğrudan sesi kısar diyeyim özetle. Buna benzer bütün mide asiditesi problemlerini seçmelerden önce bloke etmekte fayda var.
Bölüm 2. Seçme mekanına gittiğinizde. Burası belki bir tiyatro sahnesi, belki bir okulun sınıfı, siz bir fuayede bekliyor olacaksınız ya da bir okulun koridorunda bekliyor olacaksınız ya da herhangi bir binanın bir sürü insanla bir arada olduğunuz bir bölümünde. Etrafınızda bir sürü başka insan, kimi içine kapanmış, kimi aşırı dışarılak ve rahatsız edici. Keşke biraz daha sessiz olsalar. Ama tabii ki herkes kendi sürecini yaşıyor, tıpkı sizin gibi. Peki siz kendiniz için ne yapacaksınız? Önemli olan bu. Çok yorucu ve detaylı ısınmalara girmenizi tavsiye etmiyorum. Çok uzun uzun ses açma egzersizleri yapmanızı tavsiye etmiyorum o günlerde. Gereksiz yorulmaya gerek yok. Hem bu sizi daha fazla strese sokar. Yapabildim mi, yapamadım, aman eksik kaldı, şunu da yapsaydım daha iyi olacaktı. Hiç gerek yok. Çok basit birkaç egzersizden bahsedeceğim ve bunlar için bir piyanoya ya da referans sese ihtiyacınız olmayacak. Bunlar sizin için yeterli olacaktır seçme öncelerinde. Öncelikle kendinize küçük bir ısınma için rahat bir köşecik bulabildiğinizi varsayıyoruz. Buraya gittiğinizde yapacağınız ilk şey 3 derin nefes alıp şöyle bir enerjinizi dengelemek. Sonra küçük küçük küçük, hiç abartmadan, hiç sınırları zorlamadan minik minik sesler çıkarmaya başlayacağız. Hadi kısaca beraber yapalım, sonrası sizde. Hmm. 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 Her seferinde biraz daha tizden, biraz daha pese iniyor olacağım. Ama bunu hiçbir şekilde kendimi zorlayarak yapmıyorum. Bu benim sesimle sabah merhaba merhaba seansım. Bir anda harala gürele bir şeylere girmeye hiç gerek yok. Tatlı tatlı uyandırıyoruz kendimizi. Bu hımla yaptığım kromatik egzersiz, çok da fazla ses çıkarmadan, fazla dikkat çekmeden kendi kendime yapabileceğim şahane egzersizlerden bir tanesi. Eğer birazcık daha ses çıkarmak için alanınız varsa ikinci egzersiz geliyor. İkincisi, yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi sesli bir şekilde esnemek. Hele sabah saatlerinde gittiyseniz bunu güzelce yedirebilirsiniz de. Ve yine her seferinde biraz daha tizden alıyorum. Son bir tane yapacağım. Gerisi sizde. Tatlı tatlı köşemde esnedim ve ses tellerim uyandı. Günaydın. Yapabileceğiniz üçüncü bir çalışma. Az önce ve ile yaptığımız bu kromatik iniş çıkışları bir de U ile yapabilirsiniz isterseniz. Bu kromatik çalışmalarda çok sık yapılan bir hata, iki nokta belirleyip ikisi arasında hızlı bir şekilde gitmek oluyor genelde. Yani gibi. Hayır, önemli olan o arayı mümkün olduğunca ince ince detaylı tarayabilmek. Gittiği yere kadar. Son olarak, Burçak bu beni kesmedi, daha fazlasını yapmak istiyorum derseniz belki yanınızda bir Luxvox tüpünüz vardır. Eğer yoksa hiç önemli değil. Herhangi bir pipet de işinize yarar. Bir tane de su dolu şişe edinmeniz gerekecek. Böyle bir şey olmasına gerek yok. Herhangi bir plastik şişe, bu yarım litrelik büfeden ya da kantinden alacağınız herhangi bir şey işinizi görür. Pipetinizi suyunuza daldırıp daha aşağıya daldırdıkça suyun direnci artacaktır ve çalışma zorlaşacaktır. Çok zorlaştırmanıza gerek yok. Sizin için rahat olacak, daha yüksek bir noktada tutabilirsiniz ya da daha az su doldurabilirsiniz. Yapacağımız şey üflemek, basitçe üflemek. Ama üflerken sizden dikkat etmenizi istediğim şey
Baloncukları nefesinizin sonuna kadar aynı seviyede tutmanız olacak. Yani baloncuklar artmamalı ve azalmamalı. Çünkü burada yapmaya çalıştığımız şey nefesimizi sonuna kadar istikrarlı bir şekilde verebilmek. Nefesi istikrarlı vermek dediğimiz şey şarkı söylerken bizim o kadar çok ihtiyacımız olan bir şey ki ve çoğunlukla oyuncuların en çok gol yediği şey bu oluyor. Bir anda nefessiz kalıyorlar, hareket halinde olmuş oluyorlar, heyecandan nefes almayı unutuyorlar. O kadar yaygın ki anlatamam. Bizim için en önemlisi doğru nefes aldım, o nefesi güzelce aldım ve istikrarlı bir şekilde veriyorum. Biraz bu çalışmayı yapmak isteyebilirsiniz. Başka da bir şey yapmanıza bence gerek yok. Kendinizi fazla yormayın. Bu basit egzersizleri yapmanın size hem doğrudan hem dolaylı faydaları olacaktır. Doğrudan faydaları ortada, zaten çok güzel gevşediniz, kendinizi esnettiniz, vücudunuzu akortladınız, sesiniz hazır, müthiş. Daha ne faydası olsun? Dolaylı faydası da şöyle bir şey. Oyunculuk kariyerinde insanların bir sürü seçme olur, bir sürü sınav olur. Yani oyunculuk o kadar sürekli sınanmayla ilgili bir şey ve bu sınanma koşullarının çoğu o kadar sizin elinizde olmayan şeyler ki bunun yarattığı gizli stres son derece tüketici olabiliyor oyuncular için. Bunları yaptığınız zaman, yani süreci ve sonucu sizin kontrolünüzde olmayan bir seçmeye gittiğinizde kontrol edebileceğiniz bir şey var. O seçmeye nasıl hazırlandığınız, sıranızı beklerken ne yaptığınız, vücudunuzla ve sesinizle o gün nasıl ilişki kurduğunuz. Bunlar kontrol edebileceğiniz şeyler. Kontrol edebileceğiniz her şeyi kontrol edin. Bu sizi büyük ölçüde rahatlatır. Bu da dolaylı faydası. Seçmeden bir gün önce neler yapmamız gerektiğini konuştuk. Seçme günü, seçmeye nasıl kendimizi hazırlamamız gerektiğini konuştuk. Bir sonraki videoda seçme esnasında, yani jürinin önünde şarkımızı söylerken nelere dikkat edebiliriz ve bundan önce o şarkıyı seçerken nelere dikkat edebilirdik? Bunları konuşacağız. Size şimdiden bol şans diliyorum. Bu işte beraberiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.